Haino hai sangrong sal horo sidi baniya khlainai khoroksa borokno romkha Jatrapur thanani police. Bini mung Mufizul Islam, patimung Jatrapur thanani Rangamura amchaio. Hasteo salbrumno kephek baniya khlainai rok romjakmani koktwma kasawi phaio. Haino hai sangrong sal horo khoroksa sidi baniya khlainaino romkha Jatrapur thanani police. Bini mung Mufizul Islam. Patimungo saimankha sangrong sal horo huijak koktwma sokphaimani Jatrapur thanao. Abo hai kheno koktwma manmani logi logino Jatrapur thanani police officer ni twidelmung bai Sub Inspector Pritom Dotto, Sub Inspector Subhankar Das, TSR tei police rok thangwi naituknani chengkha. Police phaimani ter manwi kharnani naimani Mufizul Islam. Hai phano kharslabwi manliya wngwi police bai romjakha. Nogo naitugwi manjakha kainwi bosta sidi kwran. A manjakmani sidi kwran 40 kg hai wngano hwnwi sawi khna rwkha Jatrapur thanani police officer Subroto Debnath. গতকাল রাতে 8টা, 8:30টা নাগাদে আমার কাছে একটা গোপন খবর আসে যে রাঙ্গামুড়ার মফিজুল ইসলাম ওর বাড়িতে বেআইনিভাবে কিছু গাঁজা মজুত রাখা আছে। এই খবরের ভিত্তিতে সাথে সাথে আমি আমার থানার সাব ইন্সপেক্টর প্রীতম দত্ত, শুভঙ্কর সাহা, ওমেন স্টাফ এবং আদার স্টাফ এবং টিএসআর নিয়ে আমরা সাথে ঘটনাস্থলে পৌঁছি। ওর বাড়ি কর্ডন করে আমরা তার রেড করি এবং তার ঘরের মধ্যে গাঁজা পাওয়া গেছে, তাকে আমরা ডিটেন করি এবং গাঁজা ওজন করে দেখি আমরা 40 কেজি গাঁজা, 40 কেজি গাঁজা সিজ করি এবং মফিজুল ইসলামকে আমরা অ্যারেস্ট করে নিয়ে আসছি। তো একটা স্পেসিফিক এনডিপিএসের কেস রেজিস্ট্রেশন করছি এবং আজকে তাকে কোর্টে ফরওয়ার্ড করব এনডিপিএস মামলায়। আমরা এই ধরনের নেশা বিরোধী আমরা কন্টিনিউ অব্যাহত রাখবো, চতুর্দিকে রেড করে যাচ্ছি। Aboni yagulo Mufizul Islamno NDPS Act kerongo FIR naharwi phasalo Hangkhor Dorbar nogo tisaka police. Bureau Report, Chini Khorang.